Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. 1962 ҫулхи августӑн 11-мӗшӗнче Байконур космодромран «Восток» виҫҫӗ караппа тӗнче уҫлӑхне Андриян Николаев ҫӗкленнӗ. Шуршӑлта ҫуралса ӳснӗ чӑваш улӑпӗ халӑхӑмӑрӑн кун-ҫулӗнче ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлчӗ. Андриян Николаевӑн космосри вӗҫевӗ тӑватӑ талӑка яхӑн тӑсӑлнӑ. Ку вӑл тӗнче космонавтикин историйӗшӗн ӳсӗм пулнӑ. Унччен уҫлӑхра никам та ҫавӑн чуль нумай вӗҫмен. Августӑн 12-мӗшӗнче ҫӗр орбитине украин каччи Павел Попович тытса пыракан «Восток» тӑватӑ карап ҫӗкленнӗ. Ҫавӑн чухне историре пирвайхи хут пӗр харӑс икӗ космонавт тӗнче уҫлӑхӗнче пулнӑ. Унсӑр пуҫне космонавтсене пӗрремӗш хут ӳкерсе ӑна ҫӗр ҫине ярса парса телевиденипе трансляциленӗ. Паян паллӑ журналист Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн канашҫи Наталья Володина 55-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Ҫав ятпа ӑна Михаил Игнатьев ӑшпиллӗн саламларӗ. Чита облаҫӗнчи Акшинск районӗнчи Мӑкату ялӗнче кун ҫути курнӑ Наталья Ивановна Чӑваш Ене иккӗмӗш тӑван ҫӗршыв вырӑнне хурать. Мӗншӗн тесен кунта вӑл 18 ҫул тултарсанах пурӑнма куҫнӑ. Унӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Республикин Президенчӗн пресс-службине Чӑваш Ен телерадиокомпанине ертсе пынӑ. Ҫавӑн пекех республикӑн пичет тата информаци политики министрӗнче тата патшалӑх тытӑмӗнчи ытти сумлӑ должноҫра ӗҫленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политикӑра тата пурнӑҫра хӑйне яваплӑ та пуҫаруллӑ тытакан Наталья Володинӑна ниме пӑхмасӑр илӗртӳллӗ курнине палӑртрӗ. Ӑна сывлӑх, телей сунчӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республики халӑх йышӗ ӳснӗ, Атӑл тӑрӑхӗнчи пилӗк регион шутне кӗнӗ тесе палӑртрӗҫ паян правительствӑра иртнӗ канашлура. Унсӑр пуҫне августӑн 25-мӗшӗ тӗлне тыр-пул пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Паянхи куншӑн чи ҫивӗч ыйту вӑл, паллах, вырма ӗҫӗсене йӗркеллӗ ирттерсе ӳснӗ ҫимӗҫе тӑкаксӑр пухса илесси. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 110 000 гектар ҫинче вырнӑ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 19 центнер ытларах. Уй-хирте 711 комбайн ӗҫлет. Августӑн 25-мӗшӗ тӗлне республикӑра мӗнпур тыр-пула пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. 12 районта ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Хальлӗхе 112 гектар ҫинче пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ гектартан 150 центнер патнеллех. Ака-суха ӗҫӗсем те пуҫланӑ. Паянхи куна кӗрхисене 780 гектар акма ӗлкӗрнӗ. Михаил Игнатьев ӳстернӗ тыр-пула тӑкаксӑр пухса кӗртсе республикӑн апат-ҫимӗҫ фондне йӗркелемешкӗн хастартарах ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн тивӗҫӗсене туса пыракан Татьяна Богданова канашлӑва пухӑннисене кӑмӑллӑ хыпар пӗлтерчӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республики халӑх йышӗ ӳснӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи пилӗк регион шутне кӗнӗ. Паянхи куна 10,427 ача ҫуралнӑ. Иккӗмӗш пепкене кӗтсе илнӗ ҫемьесен йышӗ пысӑкланнӑ. Пӗлтӗрхинчен 2% нумайрах. Виҫӗ тата ытларах ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара 12% ҫурӑ ӳснӗ. Ҫак ырӑ палӑрӑмсем патшалӑх йӗркеллӗ демографи политикине тытса пынинче нумай килет. Ҫемье капиталне паян федераци шайӗнче кӑна тӳлемеҫҫӗ. Республика хӑй те тӳпе хывать. Виҫҫӗмӗш тата ытларах ачашӑн ҫӗршер пин тӳлет. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Агропромышленноҫ тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе паллашас тата ял халӑхне канӑҫсӑрлантаракан йывӑрлӑхсем пирки пӗлес тӗллевпе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Вӑрнар районне ҫул тытрӗҫ. Комитетӑн черетлӗ ларӑвне те унтах ирттерчӗҫ. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче халӗ кашни уяр кунпа усӑ курса тыр-пул пуҫтараҫҫӗ. 40 процентне вырса илнӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Вӑл вӑхӑт тӗлне куккурус та пулса ҫитмелле. Пӗлтӗр пуҫласа ӑна вӑрлӑхлӑх ӳстерме пуҫланӑ. Кӑҫал ун лаптӑкне тата та пысӑклатнӑ, 1500 гектара ҫитернӗ. 20 сентябрьте ҫакна вырма тухасшӑн, унччен халь тыр-пул пуҫтарса кӗртмелле. Ҫавна вырма кӑҫалхи ҫул икӗ ҫӗнӗ комбайн, класс нимӗҫ комбайнсене туяннӑ, куккурус жаткипе пӗрле. Кӑҫалхи пек ҫумӑрлӑ ҫанталӑксенче тыр-пула пӳлмесене хуриччен лайӑх типӗтмелле. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кунта ҫӗнӗ типӗтмӗш тӑваҫҫӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗр сехетре 50 тонна тыр-пул типӗтме пултарӗ. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче 15 000 сысна тытаҫҫӗ, выльӑх апатне айккинчен кӳрсе килмеҫҫӗ. Хӑйсемех ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Фермӑсене паянхи йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран ҫак витере 4000 сысна ҫурине икӗ ҫын ҫеҫ пӑхать. Аш-какай комбиначӗ районти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприяти шутланать. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем шӑпах кал-кал аталанса пыракан хуҫалӑхсемпе паллашма тӗллев лартнӑ та. Ку результатсене ытӑ ҫитеретпӗр ӗнтӗ пӗтӗм районсем тӑрӑх. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен пӗтӗм хуҫалӑх патне ҫитереп, хуҫалӑх руководителӗсем патне ҫитерсе каласшӑн. И тата питӗ кӑмӑллӑ, что ҫак вот Вурнарта ӗҫлекен ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем ҫак хӑйсен, хӑйсен тӗслӗхне пытармаҫҫӗ. Ӑнасем уҫҫӑн кӑтартса параҫ ытти ҫӗршӗнче ӗҫлекенсене те. Мӗншӗн вӗсем каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем каласа панӑ тӑрӑх, кукуруза вӑррин выльӑхсене ӳстерме питӗ пулӑшать. Ӑна комбикорм тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах нас сыснасене те сысна ӳстернӗ пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Шултӑра мӑйракаллӑ выльӑхсене ӳстернӗ чухне те вӗсене кукуруза вӑрринчен авӑртнӑ ҫӑнӑхпа апат пӗр хутӑштарса комбикорм туса апат ҫитереҫҫӗ. Сӗт суса илес тухӑҫлӑхӗ те, аш-какай туса илес тухӑҫлӑхӗ те кукуруза ҫак ҫӑнӑхӗнчен тунӑ комбикормпа ҫитерме пӑрахсассӑнах тет, вӗсем каланӑ тӑрӑх чакать 15-20% патне тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ку тупӑшлӑ ӗҫ, перекетлӗ тупӑшлӑ ӗҫ, кӑна ытти районсенче те пирӗн малалла ҫак пурнӑҫа кӗртмелле тесе каласшӑн. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн депутатсем Вӑрнар район администрацийӗнче лару ирттерчӗҫ. Тӗп тема 2001 ҫулта йышӑннӑ Чӑваш Республикин агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫне патшалӑх енчен йӗркелесе пырасси тата пулӑшасси, саккун мӗнле пурнӑҫланнине хак парасси. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов саккуна йышӑннӑранпа ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи субсидисем 12 хут ӳссе 44 миллиард тенке ҫитнине палӑртрӗ. Ҫапах та ларура ытларах ҫитменлӗхсем ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Тӗп йывӑрлӑх ял хуҫалӑх таварӗ йӳнӗ пулни. Депутатсен шучӗпе пирӗн ҫӗрсем сахаллине шута илсе ытларах тирпейлекен тытӑма аталантармалла. Пахча ҫимӗҫпе сӗт юр-варӗн, аш-какайӗн хӑй хаклӑхне йӳнетмелле, ӑна валли вара техникӑна ҫӗнетмелле. Сӑмах май, паян республикӑри машина-трактор паркӗ вӑтамран 70% таран кивелнӗ. Ҫак тӗллевпе тӳрремӗн субсиди парассине йӗркелемеллине асӑнчӗҫ депутатсем. Ҫӗршыв шайӗнчи пысӑк лавккасемпе ҫыхӑну йӗркелесси, сӗте налук тӳлемесӗр пуҫтаракансемпе кӗрешесси, депутатсем мӗнпур ыйтӑва тата шухӑша пӗтӗмлетсе йышӑну тӑвӗҫ. Ку е вӑл сӗнӳпе вӗсем республика тата Раҫҫей правительствине тухасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Сыснана ерекен Африка чуми текен чирпе кӗрешме халӗ те вакцина ҫук иккен. Ҫавӑнпа та сых ятне тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем ирттермелле. Аякран кӳрекен аш-пӑша тӗплӗн тӗрӗслемелле, терӗ Михаил Игнатьев муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци ирттернӗ май. Сыснан Африка чуми. Ҫак чир ятне паян илтмен ҫын та ҫук пулӗ. Ҫынна ермест. Анчах та Африка чумипе чирленӗ сысна ашӗ этемшӗн сиенлӗ. Пуҫласа ҫак чире 1903 ҫулта Кӑнтӑр Африкӑра тупса палӑртнӑ. Шӑпах ун чухне унта Европа сыснисене ӗрчетме шутланӑ. Анчах ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме май килмен. Сыснасене чире яракан сӑвӑс пур кунта. Ҫак кӑпшанкӑ пӗр сыснаран теприне куҫса ыттисене чире ярать. Ҫавӑнпа Африкӑра унпа кӗрешме май ҫук. 1977 ҫулта Одесса порчӗсем урлӑ Мур Совет Союзне лекнӗ. 2007 ҫулта вара чир паллине Грузире тупнӑ. Кунта ветеринари тытӑмӗ тӗппипе арканнӑран чире вӑхӑтра тӗп тӑвайман. Икӗ ҫулта 65 пин выльӑх вилнӗ. Паянхи куна Раҫҫейри 33 субъектра сыснан Африка чумине тупса палӑртнӑ. Чир паллисем хальлӗхе Чӑваш Республикинче ҫук. Анчах ку алӑ усса лармаллине пӗлтермест. Чиртен асӑрханса профилактика ӗҫӗсем ирттермелле. Пирӗн тӑрӑхшӑн уйрӑмах хӑрушӑ пулма пултарать вӑл. Халӗ Чӑваш Енре Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ кашни районтах тӗрӗслевсем ирттерет. Хуҫалӑхсене хупӑ режимпа ӗҫлеме ыйтать. Урамра ҫӳренӗ япаласемпе сыснасем патне кӗме хушмасть. Витесене ятарлӑ тумтирпе кӗме дезинфекци тума ыйтать. Хальлӗхе ҫак хушусене Пӑрачкавра ҫеҫ пурнӑҫламан-ха. Анчах та район пуҫлӑхӗ Евгений Лебедев ҫитес кунсенче ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов федерацин республика урлӑ иртекен икӗ трассине куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесе тӑма, кӑнтӑр енчен илсе килекен ҫимӗҫе чӗркекен хут-хӑмӑра ҫунтарма сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, чире Чӑваш Ене ҫитермелле маррине каларӗ. Пӗрлӗхре вӑй пуррине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Тӗп хуламӑр ҫывӑхӗнчи чи илемлӗ ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑнсене палӑртрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурсри ӗҫсене хаклакан ятарлӑ комисси Шупашкарти Калинин, Мускав, Ленин районӗнчи кану вырӑнӗсене уйрӑм ҫын ӑсталанӑ илемпе паллашрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хула кунӗнче чыслаҫҫӗ. Чантӑрта пурӑнакан Чугуновсем пӗлтӗр ҫак конкурсра мала тухнӑ. Кӑҫал та хӑйсене тӗрӗслеме шутланӑ. Автомобиль шининчен, куҫа илӗртекен хатӗрсенчен ӑсталанӑ чӗрчун, кайӑк-кӗшӗк пахчана ҫеҫ мар тавралӑха та пуянлатать. Дисксемпе капӑрлатнӑ вут-кайӑк, кустӑрмасенчен эрешленӗ вӑрӑм мӑйлӑ шырав, Чантӑрти тӗлӗнтермӗшсем. Вӗсемпе киленекен кӳршӗ-аршӑ тӑванӗсем ылтӑн алӑсем ӑсталанӑ йывӑҫ пусӑран, меллӗ сакран хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Каҫсерен унта пухӑнса тем пирки те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ. Арман ҫил вӗрнӗҫем уҫӑ варкӑш илсе килет. Владимир Чугунов урама кирпӗч сарса тикӗслеме ӳркенмен. Ҫанӑ тавӑрсах ӗҫчен ӑста ҫӗнӗ проекта пуҫӗпех кӳренесшӗн. Тепӗр ҫулӗнче Кремль туса хурасшӑн кирпӗчрен, вӗтӗ брусчаткӑран. Кремль заборӗ и ну, Москва Кремльне туса хурасшӑн ҫана. Каран мӗн тӑвасшӑн? Бассейн кирпӗчрен тӑвасшӑн. Это ну, пӗчӗк бассейн те леш. Пулӑсене валли специально интерес тумашкӑн. Ача-пӑчасем пӗвере пулса курсан, пӗчӗк пулӑсем ишсе ҫӳресен вӗсене тата интереснӑрах. Тавралӑха илемлетме кил хуҫине мӑшӑрӗ пулӑшать. Вӑл тӗрлӗ чечек лартса сада хитрелетет. Кил таврашӗнче ҫӳренӗ чухне хӑй ӳстернӗ клумбӑсене курсан чун уҫӑлать тет. Пӗчӗкреххисем маларах, пысӑкраххисене хыҫаларах лартнӑ. Пурте курӑнмалларах, хитре пулччӑр тесе. Тухан та питӗ чечексем ҫине пӑхса савӑнатӑн. Питӗ илемлӗ вӗсем. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче пурте илемлӗ мӗн тӑваҫҫӗ, ҫурӑлаҫҫӗ те ҫавӑн пек хитре тӑраҫҫӗ. Конкурс комиссине 8 ҫынна кӗртнӗ. Вӗсем ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 17 ӗҫе 5 тӗрлӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Вӑтам балл тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи Атӑлҫи бульварӗ юлашки 5-6 ҫулта тӗлӗнмелле улшӑннӑ. Ҫак микрорайонта пурӑнакансем тӑкаксӑр технологисемпе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. 500 ытла пластик савӑта касса вир кукамай ӑсталанӑ. Вӑл телейпе ӑнӑҫу илсе килессе шанаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Вӗсен кӑтартӑвӗсем пуласлӑха тӗрӗс ҫул хывма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах Чӑвашстат пирки пырать. Унта тӑрӑшакан специалист-экспертсемпе журналистсем ҫунтармалли сӗрмелли шӗвек тата апат-ҫимӗҫ хакӗсен улшӑнӑвне тӗпчерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Статистика патшалӑх мӗнле шайра пулнине кӑтартакан хӑйне евӗр тытӑм. Вӑл пухнӑ кӑтартусем тӑрӑх тӗрлӗ пулӑмсене, ҫивӗч ыйтусене тӗпчеме, витӗмлӗ йышӑнусем туса ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме май пур. Пухнӑ информаципе чылай ӗҫ тӑвакан влаҫ усӑ курать. Унсӑр пуҫне предпринимательсемпе уйрӑм ҫынсен ыйтӑвӗсене те татса парать Чӑвашстат. Тӑтӑшах пирӗн пата ахаль ҫынсем килсе хаксемпе интересленеҫҫӗ. Кама мӗншӗн кирлӗ пулать ӗнтӗ ҫак информаци судсене те питӗ кирлӗ. Ҫынсем кам мӗнле те пулин судебный ӗҫсем пулсассӑн пирӗн пата килсе информаци илсе каяҫҫӗ, хӑйсене мӗн кирлине шутлама. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн информаци ҫавӑн пекех питӗ кирлӗ министерствӑсене аукционсенче. Чӑвашстатӑн финанс тата хак статистикин пайӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. 8 специалист-эксперт эрнесерен 63 тӗрлӗ таварӑн 765 хакне тӗрӗслет. Марина Ижедерова та паян ритра. Пӗр кунта вунӑ лавккари вӑтӑр тӗрлӗ тавар хакне тишкерсе тухмалла унӑн. Аслӑ пӗлӳллӗ специалист ӗҫ ҫулсерен ҫӑмӑлланса пынине палӑртрӗ. 20 ҫул каялла мӗнпур информацие хут ҫине ҫырса пынӑ. Халӗ вара кашни эксперт терминалпа усӑ курать. Ҫак терминалсем пирӗн ӗҫе самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Кунта кашни хак пирӗн куҫ умӗнче. Тавар пахалӑхне тӗрӗслеме тата хаксене улӑштарма статистика ӗҫченӗсен ирӗк ҫук. Вӗсен тӗллевӗ хаксен улшӑнӑвне тӗпчесси. Специалист-экспертсем лавккари хаксене тӗрӗсленисӗр пуҫне халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсемпе те ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫланӑ ӗҫшӗн илекен хаксене тишкереҫҫӗ. Специалист-экспертсем каланӑ тӑрӑх, статистика ӗҫченӗсене пур ҫӗрте те ырӑ сунса кӗтсе илеҫҫӗ. Кирлӗ информаципе ҫӑмӑллӑнах тивӗҫтереҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем ҫук. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Раҫҫейре паянтан Федерацин пӗрлӗхлӗ ҫӑлӑнӑҫ службин 112 номерӗ саккун вӑйне кӗчӗ. Ҫапла майпа малашне пӗр номерпе шӑнкӑравласах ҫӑлавҫӑсене, полицие тата хӑвӑрт килекен ытти службӑна чӗнсе илме май пулать. Анчах та ҫак ҫӗнӗлӗх хальлӗхе пӗтӗмпех вӑя кӗмен. Тӗппипе вӑл 2017 ҫулта пурнӑҫа кӗрӗ. Ҫапла халӗ эпир те Европа пӗрлӗхне кӗретпӗр. Унта 112 номерпе ҫӑлӑнӑҫ службисене чӗнме пулать. Малтанласа тытӑм вырӑсла, акӑлчанла, французла тата нимӗҫле ӗҫлӗ. Каярах ытти чӗлхе те хушӑнӗ. Раҫҫейӗн Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче калӑпӑр Китай чӗлхипе те шӑнкӑравсене йышӑнма пултарӗҫ. Ҫӑлӑнӑҫ службине ӗҫлеттерме бюджетран 20 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Малтан 112 номер кӗсье телефонӗпе ҫеҫ ӗҫленӗ. Халь вара хула телефонӗпе те тухма пулать. 112 номерпе пӗрлех хальлӗхе 01, 02, 03, 04 та ӗҫлӗҫ. Ҫӗнӗ тытӑма пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑл мар. Чи малтан пӗррепе пуҫланакан телефон номерӗсенчен хӑтӑлмалла, шӑнкӑравсене йышӑнакан служба йӗркелемелле тата пӗрлӗхлӗ информаци базине тумалла. Ача-пӑча хоккейӗ республикӑра аталансах пырать. Республикӑра шӑпӑрлансем валли хальлӗхе 2 каток ӗҫлет. Виҫҫӗмӗшне кӗҫех Вӑрнарта уҫма палӑртнӑ. Хусан кубокне ҫӗнсе илнӗ Шупашкарти «Спартак» хоккей команди ҫӗнсе ҫӗнӗ сезона еплерех хатӗрленнипе вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта ашшӗсем ҫеҫ мар, амӑшӗсем те коньки сырма, ӑна хывма вӗренсе ҫитнӗ. Кунсерен эрнере 5 хутчен вӗсем пепкисене тренировкӑна ӑсатаҫҫӗ, кӗтсе илеҫҫӗ. Каҫхине 6 сехет ҫурӑра кунта халӑх кӑткӑ пек хӗвӗшет. Александрпа Татьяна Алексеевсем мӑнукне мӗн пӗчӗкрен спортӑн ҫак тӗсне хӑнӑхтараҫҫӗ. Арсений виҫҫӗмӗш ҫул кунта хаваспах ҫӳрет. Ача чухне ялта выляса ҫӳренӗ. Пирӗн кун пек крытый катоксем пулман. Мӗнле калас? Ну, калама та пӗлмелле мар. Ялти кӳлӗсенче вылянӑ эпир ҫамрӑк чухне. Халь кун пек катоксем пур та, внуксене яма возможностьсем пур. Садикра чухне постоянно чирлеттӗмӗрччӗ. Халь ак виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр, чирлеме пӑрахрӗ пирӗн ача. Владимир Пименов тренер. Ачасен шанчӑклӑ юлташӗ те, вӗсене хӗрхенмесӗр йӗп-йӗпе тара ӳкиччен хӑвалаканӗ те. Ӑсталӑх унӑн пысӑк. Молдавире тата ытти хулара тӗрлӗ хоккей командине ҫӗнтерӳ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫавӑнпа ачасем вӑл каланине ӑша хываҫҫӗ. Шӑхлич сассине илтсен хӑнӑхтарусене пурнӑҫлаҫҫӗ. Четвертая серия. Пӗчӗк хоккеистсене 5 ушкӑна пилӗкшерӗн пайланӑ. Кашнин хӑйӗн тӗсӗ – хӗрлӗ, кӑвак, симӗс, сарӑ. Хура тумлисем ҫак спортпа тинтерех туслашнисем. Хальлӗхе пӑр ҫинче хӑйсене хӑюсӑртарах тытаҫҫӗ-ха. Анчах та ӗмӗт тӗллевӗсем пысӑк. Ачасен те, каток тулашӗнче кӗтекен ашшӗ-амӑшӗн те. Ача-пӑча хоккейӗ Чӑваш Енре ашшӗ-амӑш тӑрӑшнипе, тренерсем тӑрӑшнипе аталанса пырать. Укҫа енчен хальлӗхе пулӑшу сахалтарах. Ашшӗ-амӑшсем веҫех хӑйсем тумӗсем илсе параҫҫӗ. Ытти хуласене кайса ҫӳреме атте-анне укҫи ҫинче пурте. Автобуссем те бензине те. Ҫамрӑк хоккеистсене ӑмӑртусене илсе ҫӳреме укҫа нумай кирлӗ. Шанчӑк ашшӗ-амӑшӗ ҫинче. Пӗр форма вӑтамран 35 000 тенкӗ тӑрать. Йӳнӗреххине илме пулать, анчах вӑл ачана сусӑрлатма пултарать. Тренер пӳлӗмӗнче Чӑваш Енрен тухнӑ Юра Долгов хоккеист парнеленӗ тум тирпейлӗн упранать. Пӑр ҫинчи ҫамрӑк ӑмӑрткайӑксене ҫӗнтерӳ патне утма хавхалантарать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чиперелле.